Ydy, mae hi'n amser yna o'r dydd, 2 o'r gloch ac yn bryd i ni fwynhau trydydd seremoni'r wythnos. Ia, croeso cynnes iawn yn ôl aton ni yma i lan ymddyfri, a da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at brif seremoni heddiw, sef Defod y Fedal Ddrama. Maen nhw dal wrthi yn gwneud y paratoadau munud ola ar wefan y cyfrwy ar hyn o bryd. Da ni'n edrych ymlaen at gychwyn y seremoni ymhen chydig funedau. Mae yna 2 feirniad ar gyfer y gystadleuaeth eleni, Steffan Donnelly a Gethin Evans, ac yn gynharach heddiw, gath Elain gyfle i gael sgwrs efo Gethin. Wel, mae rai fi ddeud, mae wedi bod yn dipyn o fraint achos maen nhw wedi fy nhrystio i siarad efo'r beirniad y prif seremonia hyd yn hyn. Felly chwarae teg, ac y prif seremoni heddiw ydy y Fedal Ddrama. A dwi'n cael cwmni Gethin fa mewn o'r beirniad. Siwr ti, Gethin? Ti'n iawn? Da iawn, diolch. Gynta, dwi'n wedi darllen y brief fel dwi wedi bod yn neud bob diwrnod. Cyfansoddi drama neu fonolog addas yw pherfformio ar unrhyw gyfrwng ar gyfer dim mwy na 2 actor heb fod yn fwy na chwarter awr. Cywir? Cywir. Gret, dechrau da felly. So mae wedi mynd, am be oedd chi chwilio? Ti'n be, oedd o'n broses rili ddiddorol. Mae'r cyfyngiadau yna wedi bod yn rili ddefnyddiol. Chwarter awr, dim mwy na 2 actor i berfformio. So mae'n golygu bod y sgwenwyr ifanc yma'n cael cyfle i fireinio syniad byr, yn hytrach na poeni am creu rhywbeth dros awr o hyd. So, oeddwn ni'n edrych am syniad a strwythyr o fewn chwarter awr. A y safon wedi bod yn uchel? Ti'n be, oedd y safon ar y cyfan yn dda iawn, actually. Oedd o ddim yn hawdd o broses. Oce, wel, mae hwnna beth da. Dwi'n eisiau deud gormod eto. Na, lle weld. Ond o ddifri, mae'r gystadleuaeth yma mor bwysig yn dydi i ddramodwyr. Mae'n wych yn dydi? Ydy. Mae'n gyfle gret, dwi'n meddwl, i sgwenwyr ifanc ni dechrau sgwennu mewn meddylfryd proffesiynol, actually, a bod hwnna'n cael ei gydnabod a'i wobrwyo. Ie. A ti wrth gwrs yn gweithio gyda Fran Wen, sy'n mae pethau mynd fan'na? Ie, gret, prysur iawn. Sioe allan ar daith ar hyn o bryd, adeilad newydd ar fi'n agor, sioe wedi gorffen, so mae'n gyfnod brysur iawn hefo ni, ond wrth yn boddau yn creu cynrychiadau ar gyfer y wlad i gyd. Pethau'n edrych yn dda, felly. Ti'n wedi cael amser i grwydr y maes? Ti wedi bod o gwmpas? Dw, actually. Dwi'n efo teulu fi, so dwi wedi cael bach o amser i grwydr o gwmpas. Mae'n gret, ma. Wel, da ni gwerthfawrogi beth ti wedi ffeindio amser i ni heddiw. Diolch yn fawr, Gethin. Ac joia, gweddill dy ddydd? Mwynhau, diolch yn fawr. Diolch i ti. Diolch Elain a Gethin ron, mae llwyfan y cyfrwy yn barod. Diwrnod mawr y dramodwyr ydy hi heddiw. Dewch i ni felly fwynhau Defod y Fedal Ddrama. Tawelwch os gwelwch yn dda. Pam plynnu pan mae'n rhuo, hau gwair pan fo'r gwynt a'i go, i be twtio'r bordor bach. Mae hi'n well pan mae'n hyllach i adael i'r storm droedio yn frwnt ar hyd blodau'r fro. Pam sgwennu pan mae'n duo, dweud gair pan fo'r byd o'i go. Y peth calla dalla di yw i awen i stewi. Ond, yn nerth yr hyferthwyr, mae na Gymru'n mynnu mwy. Y bydd heb dywydd dy, mae egin. Nid oes mygu hawl o geiriau flaguro yn ferw o aur hyd y fro. Awn am deiliach hydolus, yd y llan a blodau llys, torri a hawl brwyn y traeth a danadl ein dywiniaeth. Dwi'n syfu ar lili wen I'w rhoi ymhair yr awen. Croeso i Defod y Fedal Ddrama yn Eisteddfod yr Urdd, Sir Gaerfyrddin 2023. I chi erbyn hyn wedi sylwi mae'n siŵr nad seremoni draddodiadol yw hon. Mae wedi cael ei dyfeisio gan ein ieuenctid ni, y bobl ifanc yn perchnogi y seremoniau.
Criw theatr ieuenctid yr Urdd gyda chymorth rhai cyn enillwyr diweddar. Mae'r chwe anifail yn cynrychioli y chwe awen, a phob un yn chwarae rhan bwysig yn un o'n chwedlau hynaf ni, sef chwedl Taliesin. Mae Ceredigion a Gwion Bach yn trawsnewid eu hunain i wahanol anifeiliaid. A'r un trawsnewid, os bydd teilyngdod, fydd yn digwydd i un o'r gynulleidfa. Yn trawsnewid o fod yn gystadleuedd i fod yn fuddigol. Felly, mae'n fraint gallu i cyflwyno'r awennau i chi a phob un yn cynrychioli y chwe phrif gystadleuaeth drwy gydol yr wythnos. Rhowch groeso i awen cerddoriaeth, awen iaith, awen drama, awen barddoniaeth, awen rhyddiaeth, ac awen celf. Ar y ddornod y Fedal Ddrama, i ni'n diolch o galon i Brifysgol Aberystwyth am ei newdd i'r seremoni. Prifysgol sydd wedi dathlu canrif a hanner o fodolaeth y llynedd. Mae'r Fedal yn rhoddedig gan deulu Pen Roc, Llanymddyfri. Diolch i bob un am fod mor hael i'r Urdd. Y dasg oedd cyfansoddi drama neu fonolog addas i'w pherfformio ar unrhyw gyfrwng, ar gyfer dim mwy na 2 actor, heb fod yn fwy na 15 munud o hyd. I chi gael gwybod beirniad y Fedal Ddrama yw Gethan Evans a Steffan Donnelly. Yn anffodus, dyw Steffan ddim yn gallu bod gyda ni heddi. Ond ychydig bach o gefndir Steffan i chi, mae e'n gyfarwyddwr artistig Theatr Genedlaethol Cymru ers 2022. O lanfau'r pwll yn wreiddiol, mae Steffan wedi bod yn actio a chreu theatr ers graddio o'r Guildhall yn 2012. Mi oedd e'n gyfarwyddwr artistig cwmni Theatr in Vertigo, a hefyd yn gyd sylfaenwr cydweithfa llawryddion celfyddydol Cymru, a hynny yn ystod pandemig Covid-19. Gethin yw cyfarwyddwr artistig Fran Wen ers 2019. Yn flaenorol, mi oedd e'n gyfarwyddwr cynorthwyol ar yr rhaglen Public Acts yn y National Theatre, ac hefyd yn ogystal â hynny yn gyfarwyddwr cyswllt yn Theatr y Sherman. Yn 2011, fe gyd sefydlodd cwmni Plien. I sioe ddiweddara yw Imri, sy'n ar daith ar hyn o bryd o amgylch Cymru. A wi nawr yn galw ar awen drama i dywys Gethin i'r llwyfan i draddodi. Pnawn da. Yn gyntaf, gai ddiolch am y cyfle i feirniadu'r Fedal Ddrama blwyddyn yma. Braint oedd cael darllen a trafod darnau o waith mor egniol ac ystyriol. Daeth 10 drama chwarter awr i law ac ar y cyfan roedd yr ansawdd yn safonol iawn. Dwi'n falch iawn i ddweud. Fe oedd Steffan Donnelly, cyn feirniad y gystadleuaeth, a finne yn trin a thrafod am dipyn. Gyda'r 2 ohonom wedi cyffroi gan y cwestiynau mawr roedd yr awduron ifanc yn barod i fynd i'r afael â nhw. Roedd gan y darnau ymwybyddiaeth wleidyddol gref yn arbennig wrth archwilio'r argyfwng costau byw a'r argyfwng ail 2, yn ogystal ac angerdd clir at archwilio a rhoi platfform i straeon cwiar. Tra'n ymdrin â themau swmpus, roedd hefyd sylw at gymeriad, stori a drama
gan asgoi bod yn bregerthwrol. Wrth gwrs, roedd rhai yn llwyddo yn fwy na'i gilydd, ond roedd llais awduron ifanc Cymru yn gryf, yn onest ac yn benderfynol, ac mae hynny yn hynod o galonogol. Roedd 5 darn yn sefyll allan i ni, ac cyn mynd ymlaen at y 3 ddoth i'r brig, hoffem gydnabod a chamol monolog anadlu gan Medi a cost byw gan Martha. Y cyntaf am ei hyfdra a sensitifrwydd wrth archwilio cymhlethed colled a galar fel person ifanc. A'r ail am ei pherthnasedd wrth archwilio'r heriau y mae teulu yn ei wynebu yng nghanol yr argyfwng costau byw. Roedd y ddau yn dangos addewid mawr. Felly, ymlaen i'r 3 ddoth i'r brig, a rhain ddim mewn unrhyw trefn. Efnisien gan Ceffyl Du yn gyntaf, a gyda chysyniad clir roedd yn hynod o gyffroes, darllen darn oedd wedi gwneud penderfyniad mor ddewr o ran ffurf a steil tra mynd i'r afael a themau o frad, rhywioldeb a theulu. Wedi tynnu'r ddigwyddiad o chwedl Branwen, mae'r dehongliad yma yn archwilio iechyd meddwl a ffwyn Efnisien wedi i'w gyn-gariad matholwch ei fradychu. Bod y gwaith yn teimlo fymryn yn gyflwyniadol ar y degau, dyma awdur gyda gweledigaeth clir a dewr. Edrychwn ymlaen at ddarllen mwy o'i gwaith. Nesaf, 1 neu 2 gan maes hi. Monolog sydd yn mynd â ni syth at galon ein prif gymeriad. Wedi ei osod mewn cubicle toilet yn Tesco, mae ein prif gymeriad yn aros am ganlyniad prawf beichiogrwydd. Rydym yn symud o'r cubicle i leoliadau arall wrth i ni ddod i adnabod ei byd yn well, gan gynnwys noson y maes B, lle mae hi'n meddwl ei bod hi wedi ei beichiogi. Gyda chydbwysedd o hiwmor a drama, mae'r Ddramodydd yn ymdrin â chysyniad yn grefftus, gan hefyd dal ein sylw gyda chymeriad sydd yn teimlo dryswch ac unigrwydd. Ac yna, y ferch yn tai bach clwb Ifor Bach gan Enfys. Mae'r monolog yma unwaith eto wedi ei osod mewn cubicle toiletau, ond tro yma mewn clwb nos, ac yn archwilio rhywedd, hunaniaeth a rhagfa. Rhiannon sydd yn ein arwain y gynulleidfa trwy ddigwyddiadau'r noson hyd yn hyn, y cyfeillgarwch rhwng ffrindiau, awyrgylch y clwb a'r bachgen mae hi newydd gyfarfod wrth y bar ac yn ffansio'n syth. Gyda defnydd effeithiol o hiwmor, mae Rhiannon yn ddifyr a hoffus, a'r sgript yn adeiladu'n ofalus tuag at eiliadau olaf y ddrama gan gynnig trobwynt effeithiol. Mae'n bleser cyhoeddi bod teilyngdod flwyddyn yma, a tra bod angen llongyfarch y 3, roedd un yn sefyll allan gan ddod ag elfennau allweddol sgript gyffroes ynghyd. Cymeriad perthnasol, ffurf clir, byd cyflawn, naratif ti'n esblygu, strwythur manwl a deialog bywiog. Ond, yn bwysicach nag unrhyw beth, y to hwnt i'r elfennau hyn o grefft, mae'n sgript gonest, sydd gyda rhywbeth i'w ddweud, a sydd yn mynnu sylw, ac fel cynulleidfa, teimlwn ein bod yn cael profi cyfrinachau'r prif gymeriad mewn ffordd nad all hi rhannu gyda rhywun arall. Pleser i'w cyhoeddi 1 neu 2 gan maes hi fel enillydd y Fedal Ddrama eleni. Diolch o galon I ti Gethin am draddodi'r feirniadaeth a gwych clywed geiriau mor gadarnhaol yn y feirniadaeth honno hefyd a bod na deilyngdod heddi yma yn Sir Gaerfyrddin. Felly, yng nghystadleuaeth y Fedal Ddrama, wi am ddatgelu mae'r trydydd yw Leo Drayton o gylch Gorllewin Caerdydd ac aelwyd JMJ. Rowch gymeradwyaeth I Leo, os gwelwch yn dda. Yn ail, Brenig Davies
o gylch y fro rhanbarth Caerdydd ar fro, yr un gymeradwyaeth os gwelwch yn dda i Brenig. A gyda chymaint o bobl wedi dod i weld y brif seremoni, mae'n wych cael y fath awyrgylch. Ag i ddatgelu, mae'r enillydd yn ein misg. Gai wahodd y 6 awen ymlaen, a bydd awen Ddrama yn tynnu blodeiglwm o berlysiau o'r pair. At ddychymyg buddigol, ewch yn awr, ond dewch yn ôl. Maes hi, i gyfeiliant y ffanffer, gai dy wahodd di i mewn i'r golau. Am gymeradwyaeth ac am awyrgylch yma yn Llanymddyfri, y prynhawn yma. Pleser yw cyhoeddi, mae enillydd y Fedal Ddrama yn Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023 yw Elain o gylch Eiron rhanbarth Ceredigion. Gadewch i ni adnabod camp Elain drwy ailadrodd y geiriau hyn. Urdd Gobaith Cymru. Urdd Gobaith Cymru. Elain Gobaith Cymru. Elain Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. A gyd i nawr eistedd. Cafodd Elain ei magu ym Bentre'r Bryn, ger Newydd, Ceredigion. Mynychodd ysgol Penlôn, ysgol Gwenlli ac ysgol Bro Sion Gwilt, cyn mynd i ysgol Bro Teifi. Mae ar fin gorffen i blwyddyn ola ym Mhrifysgol Bristol yn astudio Ffrangeg a gwleidyddiaeth, gydag un treithawd ar ôl i'w gyflwyno erbyn dydd Gwener yma. Newn ni byd o gadw ti'n hir, Elain, iawn. Bu Elain yn ddigon ffodus i dreulio blwyddyn yn Lille yn Ffrainc y Llynedd, yn gweithio fel cynorthwyydd mewn ysgol uwchradd. O ran ei diddordebau, mae'n hoff iawn o gerddoriaeth,
Dwlim i ni gigs byw o bob math. Mae hefyd yn hoffi pobi, cerdded llwybr yr arfordir, a nofio yn y môr, teithio a gwleidyddiaeth. Elain yn berson chwilfrydig iawn, yn llanw i bywyd a phob math o bethau. Elain, i chi gael gwybod, ddath yn drydydd ar gyfer y goron yn Eisteddfod yr Urdd Sir Fimbych y llynedd, a gai rannu cyfrinach dych chi hefyd. Dyma'r ddrama gynta i Elain i hysgrifennu eriod. Felly wy'n gobeithio y bydd hyn yn hwb iddi ysgrifennu llawer iawn mwy. Ac un hwb arall yn sicr fydd y cyfle i dreulio blwyddyn fel Ddramodydd preswyl ifanc gyda Theatr Genedlaethol Cymru, cyfle gwych yn sicr. Os drown ni at y sgrin nawr, fe gewn ni weld atholiad o'r gwaith bythigol gyda rhybydd y gall elfennau o'r ddrama beri gofid i'r rhai. Yn dilyn y dehongliad, fe fydd Gethin yn cyfarch ein prif ddramodydd ni. Allen ni'n di wneud y gytreg, allen ni? Be fyddwn ni di wneud o'r bocs o'r cyfarwyddiadau? Fi, Sichwel, wedi perswadio'n hunan bod o beth i gael na. Dihines i echdo'n teimlo braidd yn sal. O'n i ddim eisiau brecwast. Pethodd ar y naw i fi. Oedd popeth yn troi arnau. Yn crumpet menyn a jam arferol yn enwedig. Y texture, yr arogl. Just y syniad o'r peth. Fi wedi gweidi fel normal ers mis Awst, ond dyw na ddim o reidrydd yn golygu nad ydw i'n... Iep, nosadwn oedd hi, y noson ola, y noson fawr. O'n i ddim di bod â unrhyw un arall yn nosweithi cynt, ac o'n i'n di bwriadu i wneud chwaith. Nath o jyst digwydd rhyw ffordd. Fe ddoth ata i tra bod fi'n cywio am ddiod. Wedodd e bod e'n nabod un o'r bois tu ôl i'r bar, a gallai fe gael diod i ni'n doi'n rhatach. Neu, fel wedodd e, rhatach i fi, am ddim i chdi. Smooth. Ges i'n double vodka lemonade am ddim, a chyn i fi gael cyfle i weid diolch yn iawn, ges i'n llusgo i ffwrdd gan Cara. Ond i ni gael ein gwahanu, ffindodd e fi to. Ar bwys y tân ar ôl i'r bandiau gyd orffen. Nath dim byd ddigwydd wrth y tân. O'n i'n ddigon hapus i aros na'n siarad am oriau. Ond fe holodd out of the blue braidd. Pa ball chdi, ta'n fi ta. Sa'n credu nes i ateb, jyst dechrau cerdded. Pa bell fi, cusanu nathon ni am sbel, ac oedden ni'n iawn. Oedd ddim yn amdani ddo, fi'n cofio na. Ond mae popeth wedyn ni braidd yn niwlog. Falle bod fi wedi ei gamarwain e, trwy adledd fe ddod i'm habell i yn y lle cynta. Ond dim rhaid i bethau arwain at hynna bob tro chwaith. Falle ddylen ni di gosod y termedd o fe cyn ni. Sa'n ni'n fynd yr holl ffordd ar rywun ar ôl siarad â nhw am fater o oriau, heb sôn am wneud yn rwle. Croeso i bobl eraill wneud, but that's not me. Fi'n cofio dweud na, bod fi ddim yn siŵr, ond cario ymlaen i bwyso nath e, nes bod yn llwyddo. Dim hwn oedd yn tro cynta i, ond fi'n cofio teimlo poen. Falle bod ni, achos bod fi ddim yn llythrenol, gorfforol barod amdano fe. Heb sôn am yn feddyliol. Falle bod e heb ddeall fi, chmo? Language barrier, gogs a hwntws. Ond ma' na fwy o wahaniaeth rhwng ie ac ia na nas ni'n dos e. Mae meddod yn cawlo atgofion, ydy. Ond o'n i'n ddigon ymwybodol i wybod beth oedd yn mynd mlaen. A fi'n cofio dweud na.
Elain. Rhaid difrifoli, wedi gweld y gwaith yn ein corddi, y mae dweud dy ddrama di yn rhannu'r holl gyr i ni. Gwych cael gweld darn o'r gwaith buddigol fyny. Diolch o galon i'r beirniad am ei gwaith tafolu a diolch eto i Gethin am draddodi y feirniadaeth hefyd. I orffen y seremoni, mi fyddwn ni yn canu ymdeithgan yr urdd, a mi fydd y geiriau yn ymddangos ar y sgrin os ych chi am ymuno mewn. Pidwch a bod yn swyl a dylanol. Felly, i ni am ddod â'r seremoni i ben drwy lon gyfarch Elain, Prif Ddramodydd Eisteddfod yr Urdd, Sir Gaerfyrddin, 2023. Bonedd glad gyda gweri, moes yn gynnad gyrru bron. Merched mwyn a thanciau, roedd gyda'r affer hon. Dewch a'i thelyn ddiwes wyn, hen a lawan sy'n lein swyn, a dau sodlau dig a brwyn Cymru ddydd. Sain gerdd a fan, hen Cymru fan, heddiw'n ddanfod Cymru wen, Cymru fan. Plant Cymru ddydd, hen Cymru dydd, codwn enw Cymru lan. Plant Cymru dydd, hen Cymru dydd, codwn enw Cymru lan. Elain, gynta oll, llongyfarchiadau mawr I ti. Sut wyt ti'n teimlo? O, gwych. Sa'n gwybod, mae ceg fi'n sych, ond gwych. Seremoni anhygoel, so lyflu, diolch, A beth sy'n fwy anhygol, o'n i'n clywed fanna yn y seremoni, dy ti erioed wedi ysgrifennu drama o fath o blaen, felly mae hwnna'n anhygol. ddrama gyntaf. Fi wedi sgwennu sawl stori fer a tipyn o ryddiaeth fel arfer, ond drama gyntaf, felly, o'n i'n disgwyl o gwbl yn amlwg, ond so. Ac o lle ddoth y syniad ta? Fi credu yn reiddiol, o'n i jyst moyn, mae lot o sôn, wel dim lot o sôn, wedi bod am profiadau merched, a fi'n teimlo ni wedi bod yn eitha cil o ran be ni'n folon trafod. Fi sy'n teimlo bod angen trafod mwy o ran profiadau merched a cydsynion benodol o ran, fi'n pa mor bwysig yw jyst I ddechrau'r sgwrs na, so, Gwych. A ti'n mynd I fod yn ddramodydd preswyl wrth gwrs gyda Theatr Gen. Ydw. Mae hwnna'n gyfle arbennig hefyd, ydy? Ydy, mor lwcus, fi'n teimlo mor, falch bod fi'n cael y cyfle na, yn wedig ar ôl bennu'r brifysgol, so mae'n gyfle newydd I fi, ydy. Dwi'n siŵr hefyd, sy'n ti'n licio helo fan mor Elain, sy'n gyda thraws a cwtch mawr hefyd. Elain, mae'n rhaid bod chi mor brod. Do'n I ddim yn gwybod, ond weles yw chi orydd i'n cefn mewn i'r ca, a meddyliais I, wel, welly ni droi rownd nawr a mynd nôl i'r pafiliwn I weld, gwych fel A be oedd y fel Elain I weld y waith ni'n cael ei perfformio wedyn? Nes I wirioneddol mwynhau, fi'n edrych mlaen I weld to yn iawn a cymryd popeth mewn, ond nes I wirioneddol mwynhau y siwt yn wedi glido popeth at ei gilydd hefyd o ran pytiau bach, so
A like, anyway, hefyd, diolch yn fawr i Elain. Mae wedi bod yn lot o gefnogaeth o wir ar ran special, Elain. So, diolch. A ysdim angen gofyn dymol, ond ti'n mynd i ddathlu hano, dweud? Siwr o wneud. Wel, mae Dafi Traethawd i wneud, ond na, fi'n gael gosod wneud ddau o wyn. Erbyn di Gwener? Ie, yn di Gwener, ond bron y bod na, so mae'n dod, mae'n dod. Wyllon gyfarchedd y mawr i ti, neiddiannol iawn, ie. Joio break na. Diolch yn fawr. Joio'r dathlu heno. Ie, diolch. Diolch.